Dain na nakanigarpaan 43 anyos na babayi na target kan operasyon kontra droga kan PIDEA Bicol sa Barangay Puro kan syudad ng Legazpi, Lunes, Abril 3. Binisto ang sospek na si Presi Villar Butaslak, residente kan Parang Marikina City. Pig-validate ini. Igwa man ini kay mga previous incidents na konektada ang tawong ini. Doon sa sarap na nadakop ta ka. So medyo nagkaigwa kay information na malaog sa sa AOR ni Agent Miguel kung sa inyo ni pig-confirm na din pigkasaninda itong bypass operation. Nakumpiskar sa sospek ang 100 gramo ng pigtutubod ng shabu na nagkakantidad nin sa 600,000 pesos asin sadit na brown paper bag. Binalawas na bako lang sa hindi sa sa Ciudad Legazpi ang naging area niya. Nadaman minsan sa Tabaco, nadaman minsan sa Camarines Sur. Actually, taga Camarines Sur siya. Nakatuwang man sa nasabing operasyon ang Legazpi City PNP. Napag-araman man na taong 2013 pa naging drug courier ang sospek. Sa presente, nasa kustudiya na kan otoridad ang mga nakumpiskar sa sospek na katalaan man na isangat ang kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.